Último 400 metros, número 8, la primera ventaja ahora Sauber número 3. Pampeano.